Una sa tanan, Princess, happy birthday sa imong mga adlaw natawhan karon. Ang naot kong malipayon ka, nabot nimo ang ka-18 ka tuig. Ang naot kong diya sa imong edad karon nga amtong ka na, kabalo na ka sa maayog sa dili. Kinanglan nga magmadlokon ka diya sa Ginoo, padayon sa pagpangalaga diya sa Ginoo. Ug ayaw gyud pag tinapulan, pag-eskwela, kay mo na importante sa mga kabatanuhan karon. Kinanglan na doon nag-edukasyon nga makabot kay lisod ang panahon karon. No, so mora na ang akong mga tambag sa inyo nga magtinarong kamo sa inyong pag-eskwela kaya lisod ang gasto, no? Kinanglan nga dili nyo sukusikan ang panahon, nga gihatag sa Ginoo sa imo kay kana bulawanon. Kinanglan pahimuslan gyud nimo para kay maura na ang time nga samtang niya pa kami ni mamoy nimo buhi pa. So padayon sa pag-eskwela samtang napami sa kalibutan. Gananglan nga makita ko nimo nga namo nga makahuman ka diya sa imong pag-eskwela, no? Labi na diya sa pagpangalagad sa Ginoo, no? O gingon sa Episo 6:1-3 nagaingon siya nga mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini kahura ang imong amahan o binahan o kini ang saad aron ka mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So mao kana mga verse nga ibutang sa imong hunahuna nga mo'y makapadasig sa imo diya sa imong mga pangandoy. Iuban yun kanunay ang Ginoo diya sa imong mga pangandoy kay siya mo'y mugiya unsay imong dapat pagahimuon. So salig yun kanunay sa Ginoo. Ug once again, happy birthday ang panghinauto nga malipayon na karon nga adlaw sa imong natawhan. So once again, happy birthday. I love you, Princess. Happy birthday, Sing. Amo na gid ni ang adlaw nga amon nga gi-promise sa imo. Ang akon lang ang imong pag-eskwela dili mo pagpabayan. Kaya mo lang gid na ang amon nga ikabilin sa imo. Panay pag-abot sa panahon nga tiwas ka na sa pag-eskwela, ang hangyo ko lang tabangan mo man ang para makatabang ka man sa imong mga manghod. Kay amo lang gid na ang importante gid nga tiwas ka mo sa inyong pag-eskwela. Amo lang na ang among handom ni tatoy mo na sa imong pag-eskwela tani makalampos ka. Ay balaan mo man ang panahon karon nga gudlay kung wala ta iniskwelahan. Usa nga Princess, ang akon lang ayuhon mo gid ang pag-eskwela. Palangga ka namon ni tatoy mo, ari lang kami ni tatoy mo magsuporta sa imo. Bisan pa man masiling kamo usahay nga maldita si mamoy, pero palangga ka namon nga ari lang kami kanunay nga magsuporta sa imo. Salamat, happy birthday. Happy birthday, Seng. I wish you all the best. Akong ginahangyo sa Ginoo nga more birthday to come, then long life, malayo ka sa sakit, kamutanan. Karon sa adlaw nimong natawan, akong na-appreciate gid nga
Salamat sa mga tao nga naghanda sa imo sang bongga nga dibo, sila mamoy si tatoy. Og sing kabalok ko nga taas-taas kay pag mga pangandoy. Inaot unta nga maabot nimo, mag-abot sa panahon nga mag-success ka. Bisan layo ko, bisan damo ko mga lapses nga bilang isa ka ginikanan nga wala ko sa imo nga ingudan habang eskwela ka mo. Pero nakita nimo og kinapabatyag ko sa inyo adlaw-adlaw, gabi-gabi nga kung ano ta kamo nga pagpalangga bisan sa mga chat, sa mga tawag lang, di ba? O ako nga ginikanan gapaningkamot pud ko nga makatapos kamo tanan, di bali na ako basta importante kamo kag maabot sa panahon nga makabot ninyo ang inyong mga pangandoy sa inyong kinabuhi. Ayaw kalimti ang pagpasalamat sa Ginoo ug ayaw kalimti ang mga tawo nga nagtabang sa imuha. Saying sorry kung di ko makaadto sa imong birthday, pero akong ginapaabot, akong tibok nga kasing-kasing nga palangga ta ka. Bisan layo ko, bisan di kita ko nagpadako sa imo kay gamay kapag ikuha ka na nila mamoy, ikuha ka na nila nanay, pero salamat kay nakaabot ka sa amo na nga edad. Next year mag college ka na, so birigid ko proud kay bisan layo ko, wala kay kumpleto ka pamilya, pero nagapaningkamot ka kay nakita nimo ang atong sitwasyon. Og ako lang kabalo ko nga daghang mga tao mga judgmental sa atong kinabuhi, pero mas gamahanan ang Dios, Ginoo ang makakita kung unsa gid ang akon nga kung unsa akong mga gibati og mga pangandoy para sa inyo ha. Og sing palangga ta ka, palangga ko kamot tanan og walay paborbarbo. Diri lang ko to. Happy birthday again. I hope nga enjoy ka sa birthday mo karon nga imong dibo. Ari lang ko imong mama nagasuportar sa imo hangtod sa hangtod nga akong makaya. Palangga ta ka, mahal na mahal kita, mahal na mahal ko kamo sa mga utod mo. Then hanggang dito na lang. Happy birthday, princess. Happy birthday gali, friends. Wish ko sa imo kay makatapos ka sang eskwela mo. Tapos, hindi ka na magminaldita. Tapos, magbinutan ka na. Tapos, biskan ginakusi mo ko. Biskan wala hinungdan. Ginakusi mo lang ko. Palangga talang gyapon ka. Tapos, amo to, happy birthday na lang liwat. Hindi ka na mangaway sa akon. Kay sakit-sakit kid. Amo to tanan, happy birthday liwat. Amo to. Happy birthday, Ate Princess. Sobrang proud ako sa achievements mo. Ikaw ang inspirasyon ko. Sana maging tulad kita pag... Ate Princess, happy birthday. Karon nga adlaw, dako ang akong kalipay espesyal nga adlaw para sa imo. Kag magpakabuot ikaw kag sa imo pagpadayon eskwela para sa imo kaugmaon. Happy birthday. I love you so much. Ling, happy birthday. Bless na bless gid ako sa akong first apo. Ling, ang ihambal ko lang sa imo nga magpaningkamot agid sa imo pag-eskwela, mientras may nagasuporta sa imo. Hindi mo gid pagsayangon ang pag-support ni mamoy mo kag ni tatoy mo. Kay ari lang kami diri, kung parte lang sa akon, di ko gid ni makaya. Kag maginaot ako nga kung ano man ang mga pagsulay nga nag-abot sa kinabuhi mo, hindi ka gid mag-surrender kay kaya mo na. Kag proud na proud gid ako sa imo. Bisan wala si mamang mo kag si papang mo, wala ka mo ga urlopod, pero naningkamot gid, ipakita mo gid ang best mo. Salamat sa imong pagkaikaw. Believe na believe gid ako sa imo. Kag padayon nga masinadyahon kag positibo para nga kung sino kag ipagmalaki mo kung sino ka. Pagmalaki mo kung ano ka,
Hindi mo pagkahuya ang kagulingon mo. Interes nga dako ka, maginaot ako nga magpadayon na imong pagkabuotan, pagkamaayo, kag may kahadlok sa Ginoo. Ling, I love you sa liwat. Happy birthday. Happy birthday, Princess! We love you! Happy 18th birthday, Prince! Ang best in, papalangayo sa Gcash. Joke. Only. Unta, eskwela ka lang git sang tarong para maging worth it ang sakripisyo sa mga nag-support sa imo financially. Labi na git si mama mo. Basta sacrifice dito sa abroad para makatag ang inyong mga needs. Ang wish ko sa imo is unta abot mo ang imo pangarap sa buhay, makahuman sa paeskwela para ako naman maayo sa imo sunod sa Gcash. Be thankful sa aton Ginoo kay naka-experience ka sa amo nga okasyon. Kay damo naga-support ka kapalangga sa imo. Kag unta mag-enjoy ka sa imo party. Amo lang na palangga ka na muntanan. Happy birthday. Enjoy. Sing happy birthday, padayon sa pagpaningkamot sa imong pag-eskwela na makabot nimo imong pangandoy. Kag padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. God bless. Cringe! Happy 18th birthday, Prince. Thank you for making my, childhood so fun just by being in it. Ano din ako, even we aren't as close as before, you'll always be one of my favorite people I grew up with. Yeah, wishing you all the love and happiness on your debut. Oh, nakita. Happy birthday, Seng! Wishing you all the best, labi na kay 18th birthday mo. Seng, wish na mo ni tito mo nga padayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo, pagbinuotan, o magmatinud-anon sa Ginoo sa pagpangalagad o pagpagamit sa Ginoo sa mga gipiyal nga gasa sa imo. Bless kami nga isip sa katito kag tita nga makita namon nga ikaw nagapadayon sa pagpagamit sa Ginoo. Once again, happy birthday, Sing! Happy birthday! 18th birthday! Happy birthday, Ate Princess! More birthday to come! Hi, Sing! Happy 18th birthday! And more birthdays to come. And eskwela tarong, padayon lang sa mga pangandoy. So, once again, happy birthday! Happy birthday, Sing! More birthdays to come. Kag good health, padayon sa pagpagamit sa Ginoo, o salig kaniya, walay imposible kaniya, para ang tanan nimong pangandoy makabot nimo sa imong kinabuhi. Once again, happy birthday! Happy birthday, Ate Princess! Ikaw lang! Happy birthday! Happy birthday, Ate Princess! I love you. Go na! Happy birthday, Sing! Punta, malipayon ka karon sa imong adlaw nga natawan sa imong birthday. Wish ko lang sa imo nga padayon sa pag-eskwela. Punta, nga padayon mo manin mo ang imong mga pangandoy sa imong kinabuhi. Happy birthday! Wala naman bali mapang mo may daw na uya.